En caso de pérdida de presión en la cabina, se está utilizando mascarilla facial, debe retirar su mascarilla antes de usar la máscara de oxígeno del avión. Muchas gracias. In the event of a loss of cabin pressure, you're wearing a face mask, you must remove it before using the oxygen aircraft mask. Thank you. Que tengan un buen viaje. We hope you enjoy your trip. Atención, este es un mensaje para todos los viajeros. Antes de despegar, compra tu eSIM de viaje y disfruta de la mejor conexión a internet al llegar a tu destino. Entra ahora en Hola Plan.